Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Hangkai ang tini bo hanyo hai te wasa exam ni duty bagai thangai tongo. Mo ongka chini kami ni olama toksa himui thangkanyo main road malanyai. Hangkai mo bagai ang thangai tongo. Hangkai thangte no kaisa auto buthakjak manka hangkai o auto no ang tini kai thangnai odik jora. Hangke mo bazaro ang fai sokpaikha norok sini omo tama bazar sini hingke kisa no comment khai sakordi. Hingke gari nasing tongmani o jaga ni bazar ni simi tara puro thangna bagui kunu gari kaisa fano maya. Hingke ang fai sokpaikha duty o hingke soitoi rwmani pore ang ani duty te tong hinui naikha. Hingke tini hingke ani duty kwrui reserve mane duty holo thangna nangya. Hingke yang bo student rok bini parents rok bo nasinglajak entry khainani bagui. Hingke chatra rok bo jotono ojongbodo classroom o habui paikha hingke teacher rok bo bongni holo thangna bagui hol khata nananani bagui ready wnglaijak. Porikha paimai yagulo bo o hol khata no aro tahisa twlangui jomomai rwi o. Hingke yang bo chatra rok exam shuru wngkha bo jotono habui sui tongbai o hingke teacher rok bo bongno ikko duty o kaham khai rwui tongo. Hingke jara reserve o tongnai borok hingke yang kinaro achuk tongbai o. Hingke parents rok bo haino 3 ghonta bwtharokno mwrwgui tongbai o ordek khoroksani buma buha rok. Hingke 3 ghonta ni exam rwmani pore hingke porikha pari rwkha khoroksa khai chatra rok nokhornani chengkha. Hingke exam pairi rwkha exam paimani pore ang bo nokoli faikha nogo faina bagui gari nasing tongo. Hingke mo wngkha Tarapur Chomoni o jaga ni simi no ang gari kaui taisa faipinai. Hingke kifilmani pore ang taisa bazar o fai sokpaikha hingke tini bazar ni din ba hinui ang kisa mwkhwtwng rok fainani uansugui mwkhwtwng kisa paikha. Hingke mo paimani pore hingke taisa lama rujaknai nogo fainani bagui hingke mo wngkha auto romnai hingke mo bini fainai tini taisa hingke norok ani channel o chajakhai subscribe khaina tapukdui kwtal kwtal video naina bagui.